Si nos sa ku nos ta papiando di un sektor ku ta papia di formashon i edukashon di hende, ku ta nos yunan, esaki ta un profeshon ku su base ta e commitment di e profeshonalnan den e field. E commitment di tal forma ku bo tin ku bai un extra mile. Pasobra bo no tin un trabou ku ta ku potlood bo ta traha, bo tin un trabou ku ta ku hende bo ta traha i tur kos ta dependé di e dia, dependé kon e alumno ta, kon e studiantenan ta. Ke men di tin un kantidat, un porsentahe hopi grandi di bo trabou di tur dia ku ta dependé hopi di bo forsa di paden pa bo deal kuné. E forsa di paden ei ta bo motivashon interno ku ta parti fundamental di nos profeshon. Meskos ku un periodista tin un kámara òf un pèn, pa nos e motivashon interno i komo maestro ta parti fundamental di nos trabou di tur dia. Si ocho di kada 10 bisa bo, "Tende, si mi haña algu otro mi ta bai," e instrumento fundamental ei no t'ei. T'esei nos ta papiando di dje. Anto konsiderando e situashon aki asina ferfelu i alarmante, nos a bisa promé ku publiká e resultado di nos sondeo, manera nos a indiká den un komunikado anterior, e no ta un investigashon sientífiko i nos ta pidi pa esnan ku tin e teugels in handen bini ku investigashon sientífiko, nan sí, pero ku e sondeo aki ta sufisiente pa nos trek aan de bel. Ku zo kan het niet langer. Awor mester aktua. P'esei nos a reuní urgente weekend ku a pasa komo bestuur. Anto for di e reunion ei, nos a bisa nos ta ban contact minister, urgente, direktiva na skol i komishon di enseñansa.